صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا مجيب السائلين. أما بعد. Ajunan sadhâjâ para alim, para ulama, para kiyaè, ajunan sadhâjâ para ghuru ngajhi, ajunan sadhâjâ pimpinan lembaga pendidikan Islam sè bâdâ è sekitar lingkungan ka'dinto, ajunan sadhâjâ para bângaseppo sasembâ'ân, otamaèpon ajunan sè molja Kiai Abdus Somad, ajunan Raden Ahmad Haryono, ajunan sè molja Al Ustaz Mu'takif Billah, jhughân sè molja Kiai Yahya. Ta' katèngghâlan kanca bhâdhân kaulâ Al Ustaz Omarul Faruq bân sadhâjâ para ca-kanca sè laèn, ajunan sadhâjâ para kiyaè sè laèn sè ta' èsebbhut asma agung ajunan bâng-sèbângèpon, amarghâ bhâdhân kaulâ korang bânnya' ngaonèngè. Namong, ta' ngorangè rasa hormat ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' ka para ajunan sadhâjâ, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ bângèt amolja'aghi. Ajunan tuan rumah sakaluarga, ajunan sè molja Haji Mulyanto, asareng sadhâjâ kaluargaèpon, ana' potoèpon, bân orèng sè abhânto nolongè, atana'aghi, amassa'aghi, sè manjhâghâghi sadhâjâ kong-langkong majlis kaluarga sè bâdâ è ka'dinto, dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ bângèt ngormadhi. Sadhâjâ ca-kanca Jamiatul Hadrah Pesona sè ampon jhughân ikut andil memprakarsai bâdâna peringatan semacam ka'dinto, yakni Dzikra Maulidi Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dâ' salèrana ca-kanca bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Operator syuting, jhughân operator sound system, sadhâjâ dhâr tambâna akaberkatan bân Allah. Amin. Ajunan hadirin kaum muslimin, ajunan sadhâjâ para bapa' sè hadir ngèstowaghi pangèstona tuan rumah sakeluarga, èngghi ka'dinto Bapak Haji Mulyanto sakeluarga, kong-langkong amolja'aghi, ngèstowaghi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajunan sadhâjâ moghâ èpabhâjhrâ'â bân Allah. Amin. Para bapa', ajunan sadhâjâ, hadirin kaum muslimin, para onjhângan seppo tor anom sè padâ amoljâ'aghi Allah, sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Bâdâna kegiatan peringatan-peringatan semacam ka'dinto, yakni dâlem rangka nyalameddhin Ghustè Kanjeng Nabi, yakni abâ' panèka matampa' kabhunga'an bahwa kita andi' Ghustè Kanjeng Nabi. Kita bhunga andi' Ghustè Kanjeng Nabi. Kita bangga andi' Ghustè Kanjeng Nabi. Samoghâ Kanjeng Nabi jhughân bhunga, jhughân bangga andi' ommat kaulâ ajunan. Amin. Amin. Ponapa tojjhuwânna ka'dinto, Kèyaè? Totop poin saja. Lekkas marè. Ponapa tojjhuwânna ka'dinto, Kèyaè? Sobung laèn. Ca'èpon sè MC ghellâ', mandhâr ollèya syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Mandhâr kaulâ ajunan ghu'-lagghu' ka'dinto èangghep bân Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Tako' mè' ghun coman kita sè ngangghep. Tako' mè' ghun kaulâ ajunan sè bhunga andi' Ghustè Kanjeng Nabi, tapè Kanjeng Nabi pas ta' bhunga sakalè andi' ommat kaulâ ajunan. Lalu tujuan awal dari peringatan semacam ka'dinto ponapa? Kèng ghun abâ' terro èangghebbhâ bân Kanjeng Nabi. Èngghi napa enten? Èngghi. Ma' bisa, Kèyaè. Karna nalèkana kita ka'dinto para bapa' punya arebbhân neng atè, terro abâ' èangghep bân Kanjeng Nabi, berarti bâdâ orèng ka'dinto sè ta' èangghep bân Ghustè Kanjeng Nabi. Ma' bisa, karena kita berharap untuk èangghep bân Kanjeng Nabi. Apa buktinya, Kèyaè? Kan tadâ' kabhâr. Sobung SMS, sobung WA, sobung ta' mèmpè bâlâkka' sè la bâri'. Oh, ma' bisa, karena kita ta' onèng bahwa kita ka'dinto apakah kita èangghep bân Kanjeng Nabi. Ponapa kaulâ ajunan ka'dinto panèka èako bân Kanjeng Nabi? Kita ta' pernah tahu. Mèla dâri ghâpanèka, kita banyak berharap mandhâr èangghebbhâ bân Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin. Berarti bâdâ, Kèyaè, orèng sè ta' èangghep? Wah, bâdâ. Bânnya', Kèyaè, ta' ngoca' bânnya', kèng bâdâ. Ponapa mon Kèyaè èangghep, Kèyaè? Padâ ta' ètemmo. Bhender? Oke. Ponapa orèng sè dâpa' Mekkah Madinah mesti dianggap, Kèyaè? Neng Ka'bah adâ' tolèsan, sapa sè dâpa' ka engko' dânna' èangghep ommatta Kanjeng Nabi. Kan sobung. Enjâ' mè' Ji Mulyanto bâdâ kabhâr è Ka'bah rè kan. Sobung kan? Sobung. Lalu kita dâ' remma, perbanyak berharap. Semoga kita èangghep. Berarti pemahaman dâri ka'dinto para bapa', bâdâ orèng sè ta' èangghep bân Kanjeng Nabi. Bâdâ orèng sè ta' èako bân Kanjeng Nabi. Bâdâ orèng sè ta' èren-bârennaghi bân Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra ka'dinto, Kèyaè? Ponapa Kèyaè ta' èako? Ponapa Kèyaè èangghep? Ponapa mon rèng tanè panèka ta' èako? Padâ ta' nanto. Lalu pasèra sè ta' èako, Kèyaè? Tekka' Kèyaè, tekka' sapa bhâi, sapa bhâi. Mon pas sè empa' parkara bâdâ neng kaulâ bân sampèyan, ka'dinto kaulâ bân sampèyan ta' kèra èako bân Kanjeng Nabi. Na'udzubillah. Kèng sè empa' ta' èpamarè kakabbhi. Dina ngonjhâng bâng-sèbâng. Nèka kèng karo talocor kaulâ abâlâ pa'-empa'. Pangara ta' èkabâlâ-kabâlâ'â. Anapa sabâb? Karna mon orèng padhighi taona nondhut. Pamarè, pamarè. Ta' tao jhâ' sè madâpa' sakè' dâdâ pon sè. Mon ta' marè ta' nyaman, nèka giliran ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Lalu pasèra, Kèyaè, orang yang ta' dianggap bân Ghustè Kanjeng Nabi? Ponapa orèng ka'dinto sè ta' ibadah? Ponapa ka'dinto orèng sè ta' abhâjâng? Ponapa orèng sè ta' powasa? Padâ ta' ètemmo. Lalu sè èangghep pasèra, Kèyaè? Ponapa orèng sè dâpa' Mekkah Madinah? Ponapa orèng sè ta' rontor neng masjid? Padâ ta' ètemmo. Pasèra, Kèyaè, sè ta' èangghep, Kèyaè? Ternyata golongan yang pertama takkan pernah dianggap bân Kanjeng Nabi. Pasèra ka'dinto? Yang pertama, orèng sè budhu. Orèng sè budhu. Pengumuman, wahai orang-orang sè budhu. Nèka pengumuman. Dhâddhi kaulâ abâlâ kaadâ', orèng sè budhu ta' osa pesimis, ga' osa putus asa, poko'na sampèyan budhuna ta' padâ bân budhu sè èmaksod kaulâ bân sampèyan. Pasèra, Kèyaè, orèng sè budhu èmaksod kita? Kan mon rèng Padike andi' anggheppan, mon bâdâ orèng budhu ca'an ngèdhing kabhâr, mon ta' tao maca, mon ta' tao nolès. Bhender? Bukan gitu, Ka'. Orèng budhu menurut versinya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasèra, Kèyaè? Bânnè orèng ta' tao maca, bânnè orèng ta' tao nolès. Nalèkana ka'dinto versinya Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi sè adhâbu budhu ka'dinto Allah. Bânnè kèyaè, bânnè ustad, sè adhâbu budhu Kanjeng Nabi panèka Allah. Dâ' remma ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an? Nabi Muhammad, Nabiyil Ummi. Nabi Muhammad titella Al-Um. Napa Al-Um? Ca'èpon ghuru bahasa Arab, ca'èpon orèng sè ajhâr bahasa Arab. Al-Um ka'dinto, para bapa', la yaqra' wa la yaktub. Kanjeng Nabi ta' bisa maca, Kanjeng Nabi ta' bisa nolès. Tapè arapa Kanjeng Nabi ma' dhâddhi kekasèna Pangèran? Berarti yang dimaksud budhu è ka'dinto bânnè urusan ta' tao maca, bânnè urusan ta' tao nolès. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros, ah. Ma' messè cengngeng-cengngeng sampèyan, rè. Bâ, pokol 5. Bâdina adâ' hitam di atas putih nèka. Sakencengnga kaulâ, mon la ambu-ambu marèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Lalu pasèra orèng sè budhu, Kèyaè? Pangomoman dâ' ka orèng Padike, ma' ta' pang-ghâmpang noding mon bâdâ orèng ta' tao maca. Biarkan kita gak bisa baca, biarkan kita gak bisa nulis, tapi mon kita ka'dinto bânnè budhu ka'dinto yang dimaksud, kalian, kita termasuk orèng sè èako bân Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Akhèrra bâdâ dhâbu Syaikhona Thaifur Ali Wafa, Syaikhona Muhammad Unais Ali Hisam, beliau menyatakan, Kanjeng Nabi rèya mon secara akal bân pèkkèran, lakar ta' bisa maca, lakar ta' bisa nolès. Saèngghâna mon èkor-akorraghi bân rèng Talango, budhu. Tapè mara rèya polè, Kanjeng Nabi rèya mon akal la budhu, karna mon orèng kecca' abhânta, kecca' acaca, mara Suyono jârèya, jârèya nyamana pènter akal, pènter pèkkèran. Mon bâdâ orèng kecca' mon asholawat, nyarèng sowarana mon asholawat, bâdâ orèng pènter maca kètab, kecca' berbahasa Arab, pènter matematika, kecca' bahasa Inggris, jârowa sè èkoca' pènter akal, pènter pèkkèran. Kanjeng Nabi gak ada itu semua. Tapè ternyata Kanjeng Nabi cerdasnya bânnè cerdas akal, bânnè cerdas pèkkèran. Napa, Kèyaè? Kanjeng Nabi rè cerdassa atè, mantep ghâllu ka Pangèran. Akhirnya apa yang terjadi? Mon bâdâ orèng Padike pangomoman, kecca' mon soro acaca, leddhu' kapo. Bâdâ tadâ'? Mon bâdâ orèng Padike pènter maca kètab, Masya Allah, bahkan kètabbhâ dâri tana sampè' nokduk ka terop, aro èssèna akal bân pèkkèran. Tapè mon pènterra maca kètab, possa'na èlmo pangaonèngan, buru ka akal bân pèkkèran, buru ka pèkkèran bân akal, kèng ta' èdhâsarè kalabân pènterra atè ka Pangèran, akhèrra apa yang terjadi? Kal-ngakalè tekka' ka tatangghâna, Ka'. Jhâ' ghu'-ongghu'ân mè' èncè' nèngè jujur, yuk. Marè ta' patè latèn engko' la. Èbâlâi ta' toro' oca' malolo. Bâdâ, bâdâ. Bâ, sè kemma, sè kemma. Bâ'na jhâ' ro'-noro'. Engko' moro ghâbâ. Bâ, Bâ neng-enneng, bâ. Jhâ' patè bânnya' bânta odi'. Bârâmma terros nèka? Terros, roko' nyerbung. Mon neng-enneng noro'a Kanjeng Nabi, è pangajiân aroko'. È dimma bâdâ Kanjeng Nabi aroko' è pangajiân? Molaè ghellâ' apa sè èserghu' rowa? Coba patè èghâllu roko' jârèya, Ka'. Biyah, boh, la tako' ta' aroko' sè anyamecco. Allahumma shalli ala Muhammad. Berapa banyak orèng Talango sè pènter mon abhânta? Berapa banyak orèng Talango sè pènter maca kitab? Berapa banyak Talango sarjananya? Ta' cokop doktorandus, tapè doktor, ta' cokop doktor, profesor doktor. Kèng, mohon maaf, ca'èpon dhâbuna Kè Unis Ambunten, ca'èpon dhâbuna ghuru abdhina Syekhona Thaifur Ali Wafa, mon bâdâ orèng Talango dan sekitarnya, ghun pènter akkalla, kecca' akkalla, kèng ta' pènter atèna, ta' cerdas spiritualnya ka Pangèran, dâ' remma dhâbuna beliau, "La yubalihimullahu balatan." Orèng jârèya ghu'-lagghu' ta' èbâs-abâs bân Allah. Ayo, ambuwâghi pènter jârèya. Iyâ, jhâ' satèya pas ghâwât, rè. Bhender napa enten? Bâdâ tadâ' sè ghâwât? Syuh, polana asepatu pas ta' nyapa ka orèng sè ngarè'. Polana asepatu ta' nyapa ka orèng sè apajâng neng tasè', dâmma abro. Bhender? Bâdâ dhiyâ, bâdâ, bâdâ. Wah, bânnya' jâ'ân, ap-sa'ap jârèya. Coba tengngennè ghâllu. Coba pèkkèr, pèkkèr wang-sèwang, pèkkèr wang-sèwang. Pangaonènganna orèng lambâ' bân rèng mangkèn, jhâu bainas sama wal ard, nyonglèt ka somor polè. Tapè kenapa orèng lambâ' ma' keramat, Ka'? Jhâ' èlmona ghâ' seberapa. Èngghi napa enten? Èngghi. Tapè arapa orèng lambâ'? Sèdhâ dhâddhi bhuju', Pa'. Ri'-bâri'na ro ngèdhing kabhâr sampèyan. Sè bâdâ neng è Padike, kampong apa ro? Lho, onèng, onèng. Sè bâdâ neng è dhi'na apel kanan ro, onèng. Sampèyan jhâ' ngoca' ghilâ karo mè' porpor bân engko', Bang. Ya Allah, apakah masih kurang bukti? Penampilannya nggak seberapa, masih lebih baik Ki Suyono dan Ki Yahya moso Ki Haji Mulyanto. Atemmo neng è tongkang, mèyosa ka emma ajunan, "Kè, kaulâ entara ka pangajiân. Kaulâ mènta pèssèna, Kè." "Bârâmpa mènta pèssè, mèna bâlâ, lho." "Empon, Kè, tha-kantha, Kè, ampèyan tako' mè' korang ridho, Kèyaè." "Eh, belalah dadaku." Aju parcajâ, jhâ' ampèyan cerrè'. Ya Allah. Ghi' bhuru ngambâ' orèng sè ngantos èngonè ana'na neng è Talango. Bâdâ orèng seppo, orèng seppo ngala' roksokan, ro. Iyâ, mon Ki Dusamat ta' kèra nangalè, sopir ta' kèra nangalè. Bâdâ orèng seppo, seppo banget luar biasa. Ngala'aghi pèssè. Tadâ' bâkto jârèya, pas. Jhâ' ghi' tarè mella' matana gherrang ta' nangalè apa. Bârâmma rè terros, anja. Ma' laju ta' ètemmo karo nana pangajiân pilih kèrè. Dhu jhâ' bânnè buru satèya ceramah engko', Ka'. Apana sè ètambâ? Arè molaè ghu-lagghu. Ya Allah. Oh, iyâ. Ayo, noro' kalèanget marèna bâ'na. Isa bâdâ berkat. Sè lempo iyâ, mono, mono, lo, bentang, mono. Iyâ, mau orèng jârèya kok. Iyâ, ngoca' kèyaè, tapè jângghâl. Arapa mon ta' orang kèyaè ngoca' ap-sa'ap dhi laju. Coba tengngennè orèng lambâ' rè, Pak. Orèng lambâ' kan ta' kosènè begitu alèm, ènggi kan? Tadâ' cator orèng lambâ' nèka alèm. Sè bâdâ alèm nèka mangkèn. Makana Kè Thaifur adhâbuwâghi, "Sènga' tang morèd kabbhi. Sènga' tang santrè kabbhi. Mon nangalè orèng alèm, katemmo bân rèng soghi, katemmo bân rèng kaya, pènter luar biasa, jhâ' nga'-cengnga' èkowa." Bâh, ma' bisa? Mosèm mala èkowa. Ènggi napa bhunten? Èngghi, makana ca'èpon kèyaè ghellâ' kassa' ro, Bu, è ka'dinto lambâ' kè, Ji Mulyanto ka'dinto malarat sè amolodhâ, ma' bisa sè èdhâ'ârâ kar-kar colpè'. Iya dulu itu. Itu dulu. Sekarang èpanggil ka Jakarta, jhâng-onjhânganna mapolong ap-saap. Makana ajunan Pak Ji, mon ngonjhânga polè, mohon maaf. Lè-pèlè orèng. La, dhâddhi sè ta' patè ijab ro jhâ' onjhâng. Ma' ta' ghuna ma' tadâ'-tadâ'. Bo, dhâddhi ta' ngèdhing ya rèya. Terros salamet ngghi. La, mon itu èpèlè, bânnè langsung soro maso', absen ghâllu. Ya Allah. Ji Mulyanto luar biasa. Onjhângan sabânnya' nèka, nèka jhâ' bhândhâi 20 juta. Laèn bherrâssa. Tapè sampèyan tekka' jhâng-onjhâng nga' nèka, Pak Ji. Nèka pagghun ta' kèra nemmo cocok. Èngghi, kan? Conto. Arèya pastè bâdâ sè ngoca' arèya. Wallahi, pastè bâdâ sè ngoca'. Apa ca'na jhâ' molotan èberri' bherrâs? Tapè èghibâ molè. Èngghi napa enten? Lho, dhâddhi sampèyan mon ngonjhânga, ya, Kè Suyono, Kè Yahya, Kè Abdus Somad. Dhâddhi èdhum sabânnya' arèya, pas dhâddhi tatello' bi'ân, kan nyaman. Ta' osa hadra, ènger. Apaan pon? Sholawat. Dinah engko' maca dhibi' sholawat la, yo. Bâ'na rè ghun dhâddhi ap-saap ongghu jârèya. Aènger-ènger ghunana. La, passonan bagus rèya, la, passonan rèya. Passonan bagus rèya. La, passonan ghânèka tambâi bherrâssa. Bâ ma' bisa, mon teppa' ka passonan sè sangajâ'ân, emmèk rè ta' èpamalarèya, jâ'. Èpangambet la, yu. Akhèrra, ya, kabhuru kèya sè ambuwâ kaulâ. Allah. La, parkara sè dissa' rowa kan la èberri' bherrâs. Pènta polè paburung. Burung bherrâs ta' èbâghiyâ, kowa. Boh, pas ta' èberri'. Èberri'. Terros salamet ka kabbhi, amin. Makana ayo, jhâ' la kobhungan bâgi rèya, Ka'. Artèna napa kesimpulannya? Sampèyan nèka, Ka', mon nyarèya orèng pènter neng è Talango, pènter akal, bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Arè sè èpèkkèrè, pènter bân sè bhendher alias jujur, anèka sè malarat mangkèn. Anèka sè malarat. Makana orèng rè kodhu andi' duwâ', Ka'. Tong, pènter. Duwâ', jujur. Ma' kodhu duwâ', kè. Mon sampèyan pènter, tapè ta' jujur, mènterrè kalabân kapènterranna. Berapa banyak orèng sè pènter neng Talango, nèpo, bâdâ tadâ'? Songko' potè apa songko' celleng? Duduwâghi, padâ potèna, empat tapora dhigghân bâ'na engko'. Arè ambi' ngettas songko' potè ka kabbhi. Angghep pidato rè mereka orèng dâlem. Ya Allah. Terros salamet, ya Allah, amin. Bâdâ orèng jujur, kèng ta' pènter, bâbâjâ kèya. Arapa? Èpènterrè. Jujur ghâllu, lono' ghâllu, norot ghâllu, jhâ' la jujur ghâllu, ètèpo bân sè pènter, ro. Bâdâ tadâ' è Talango? Kè, mana lebbi bhâghus, Kèyaè? Nèpo bân ètèpo. Lebbi bhâghus ètèpo daripada nèpo. Paham? Oke. Sè enjâ'. Ya, sè penting ngakan, bâllu' ghâllu. Jhâ' pas sè penting ngakan. Mon ollèna nèpo, jhâ' kabelli bherrâs. Mon ollèna nèpo, jhâ' kabelli ghulâ kopi, jhâ' kabelli aèng. Arapa? Itu semua bahan bakar. Bahan bakar dâ' remma, Kèyaè? Makana Gus Dur adhâbu, "Sampèyan nèka abhâjâng bebas. Sampèyan nèka èbâdâ bebas. Kèng mon adhâ'âr sampèyan ngastètè." Ka'nèkowa. Abhâjâng ta' ron-toron neng masjid, sè èkakan ollèna nèpo. Bâdâ tadâ'? Ya Allah. Entar kèya ka molodhân samangkèn. Bâdâ ya adâ'. Arapa mon ta' nyebbhut-nyebbhut lokasi ro ya? Ma' la ta' temmo karowana orèng rèko. Ayo, èdingngaghi. Jhâ' ding-nodingan ambu ta' ollè. Nggak boleh, dilarang itu. Oh, engko' èbâlâna bâ'na dhiyâ, ya? Engko' sè malaè, engko' èbâlâna kèya rèya? Ya Allah. Ka', jhâ' ding-nodingan ambu. Jhâ' nyebbhut, "È adâ', è tengnga ambu ta' ollè." Karna mon la apolong rè padâ kakabbhi. Kecuali engko' bân Pa' Ajji. Iyâ, iyâ. Laènna dhiyâ rè capo' kabbhi padâ la rèya. Padâ tokang tèpo. Sè bâdâ-bâdâ terop. Iyâ, Ca'. Taon dâteng terop bapa' laèn. Iyâ, apa iyâ sè morok nèpo. Sè buruk nèpo. Berarti kan padâ tokang tèpo rèya. Dhâddhi sè kemma sè toro' arèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' pang-ghâmpang noding, jhâ' pang-ghâmpang noraè, jhâ' pang-ghâmpang carana ghellâ' rowa. Ta' noding, Kè, kèng malaè padâ. Ngaghâlè? Bâ'na apa, Kè? Mon sampèyan katemmo moso orèng sè ta' bhendher lakona, jhâ' pas duduwâghi. Jhâ' pas duding. Jhâ' pas toraè. Ta' terro taowa engko'. Dina jhâ' bâlâ-bâlâi laju. Dâ' remma, Kè? Mon sampèyan nangalè orèng ta' bhâghus lakona, jhâ' pas duding, Ka'. Jhâ' pas toraè, Ka'. Anapa, Kèyaè? Marèna ghânèka mè' bhâghus ka Allah. Jhâ' ghu'-ongghuwân èdingngaghi rèya. Ma' laju ta' bâdâ orèng ta' tao ngajhi sakalè. Mon bâdâ orèng alako ta' bhendher, jhâ' ècèk, jhâ' toraè. Ma' bisa, Kè, karna rèng Padike kampong dinna' rèya. Dinna' rè, dinna' rè. Mon bâdâ tatangghâ ta' bhendher, ètoraè pas, ècap, ècèk, stempel, Pak. Nggak boleh. Jangan gitu sih. Kenapa? Padâ ta' tanto ka Allah. Ngaghâli nèka. Adhu, ta' bisa, Kè. Yâ, jhâ' mon rèng Padike bâdâ orèng alako ta' bhendher, Pak. Mon ta' èkabâlâ ka orèng, ca'na ècapo' bubudun. Ngèdhing kabhâr, mon bâdâ orèng alako ta' bhendher, mon ta' èkabâlâ ka orèng, mon ta' ètoraè, ca'na ngèdhing kabhâr, dhâdhâna ècapo' poro. Padahal itu semua gak akan mungkin terjadi. Dâ' remma, Kè, mon bâdâ orèng alako lopot jhâ' duding, jhâ' toraè, mon bâdâ orèng alako teppa' jhâ' pas ngoca' jempol, paham? Bu ma' bisa, Kè. Orèng nèka mongghu Pangèran para bapa', bânnè samangkèn, bhunten. È bilâ? Di-budina. Di-budina. Bâdâ kèyaè, huh, mon rowa bhâghus kana'. Ellu, ellu. Marèna bhâghus ghânèka, mè' pas jhubâ'. Na'udzubillah. Bâdâ orèng jhubâ', jhâ' pas toraè jhubâ'. Arapa? Marèna ghânèka mè' pas bhâghus. Alhamdulillah. Makana dhâbuna para ulama, "Innamal a'malu bil khawatim." Orèng rè alako bhâghus, alako jhubâ', bânnè samangkèn. È bilâ, Kèyaè? Di-budina. Makana kaulâ bân ajunan adzikir, adu'a ka Allah, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Mènta bhâghus di-budina. Ellu, ellu di-budina bâru ta' ètemmo. Di-budina rèya final, penentu. Bâdâ kadhâng, wuh, kalakowanna ta' patè èjhâp, kalakowanna ta' patè bhâghus, mala matèna bhâghus teppa' malem Jum'at. Bâdâ tadâ'? Bâdâ, jhâ' ngoca' tadâ'. Husnul khotimah, hak prerogatif Allah, urusanna Pangèran, bânnè urusan kita. Makana kaulâ bân sampèyan, jhâ' bu-ngambuwâghi amal, jhâ' bu-ngambuwâghi kabhâghusân. Arapa? Sè andi' dhâddhi absen bân bisa awasiti, bân bisa sè anilai, sè ajuri'i, arè Allah. Makana segala perbuatan kita, yuk gantungkan kepada Allah. Allah lah yang tahu semuanya. Jhâ' ghu-ongghuwân. Kèdingngaghi pateppa'. Jhâ' mon rèng satèya enjâ'. Makana jhâ' pang-ghâmpang parcajâ, Ka', ghi. Polana bâdâ orèng asongko' potè, ètoro'. Polana bâdâ orèng agamès, ètoro'. Iyâ, mon mara Pa' Ajji, gak apa-apa la. Acaca rè kèr-pèkkèr, Ka'. Bâ'na rè mènta bâlâ, iyâ pamala'ana engko', Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ mator ka sampèyan, jhâ' pang-ghâmpang parcajâ ka orèng mè' ta' teppa' sambhunganna. Intinya apa, Kèyaè? Apa'a bhâi sè èkoca'aghi bân orèng, ma' polè bânnè kèyaè. Kèyaè sakalè, bahkan tokang caramah, kèng mon ta' teppa' ka aghâma, jhâ' toro'. Jelas? Èngghi, ca'na. Dhâddhi mon ko' ngoca' Pa' Ajji agamès, ngoca' bârâmma bâ'na? Lu jhâ' engko' sè ngoca'. Ta' nemmo karowan satèya arè padâ. Arè molaè ghi' ghu onjhângan ta' nemmo karowan. Teppa' kasè rosak ka kabbhi jhâmanna laju. Ghellâ' pertama kali nèng è Kalianget, isa SMA tong, sakolana Pa' Akib jârèya. Ya Allah. Laju car-kalacèr. Jhâ' nang SMA bâ'na. Lakè' binè' bâ'na, bâ'na, ro. Iyâ, engko' ta' acaca Kanjeng Nabi, jhâ' acaca cinta, Pa'. Mangsa acaca cinta, bâ'na makettek laju. Mon ghi' acaca, "Rasulullah, yo kita masuk surga." Ta' èdingngaghi, yâ. Mangsa acaca cinta, makettek. "Èngghi, Kèyaè, èngghi, Kèyaè." Jhâ' la morèd ap-saap ka kabbhi, bâ'na. La, è dinna' rèya pas teppa' ka korbhina. Korbhina Pa' Haji Mulyanto. Dina mayu' mandhâr maso' sowarghâ ka kabbhi. Salèng èrèt bulâ, Ka'. Kèng engko' jhâ' èrèt. Jhâ' ta' ro'-noro' engko'. Demma. Lulu kana. Mara karembhek-karembhek kana. Jhâ' anu kana. Damai, damai, damai. Lulu. Kèng mon sampèyan lagghu' maso' sowarghâ kaadâ'. Jhâ' pas langsung adâ-adâ ka kancana, ghi. Mènta tolong kaulâ. Kaulâ palèng hak kaangghuy nontut sampèyan lagghu'. Cè, jârowa sapa sè ngènom sè lempo, ro, Cè? Sapa, ro, Cè? Mol. Bu, sapa, rowa? Abu Bakar. Bâh, padâ bân sapa, kana'? Bân Mol. Padâ neng ko'. Ya Allah. Iyâ, taorop pagghun rèya. Iyâ, engko' ta' noro' aja. Pasèra sama'na ghuru rè? Padâ Suyono. Ya Allah. Tapè dina bâdâ tandhâ-tandhâna lagghu'. Paèpanggil bân Allah, "Suyono." Temmo nyander jâ rowa. Karena engko' bâdâ malatèna, ada bukti konkret dari Pak Haji Mulyanto. Puh. Lah. Pandi' mata. Kèng jârèya jhâ' lupa molè mènta tolong ngantos engko' kowa. Laju nyampol. Lu ka, arè conto pèra'. Padâ maso' sowarghâ kabbhi, amin. Suyono. Nganyol jârèya. Kan tadâ' malatèna. Sapa, Bân? Oh, Suyono, Allah. Bânnè. Boh, napa? Kaulâ Suyono. Bânnè. Suyono dâteng ko' bân malatè rè. Dâna. Engko' ta' kèra bân-sarombân, yâ. Dimma jâmana, Bân? Ta' onèng. Ghellâ' bâdâ nyama Suyono dâteng kèya. Orèng ka'dimma, ya Allah. Rèng Padike, yâ. Sarè bân engko'. Nyonglèt empon bânnè naraka. Ghâggâr. La, ghâggâr pon. Ya Allah, bâ, maso' no' dhiyâ. Pas dâremma ca'èpon malaèkat sè ajâgâ naraka, ro. Suyono, ka'dinto. Ya, Suyono padâ nyamana bân bâ'na. Apa bâ'na ta' èsto jhâ' padâ nyamana? Kaulâ èsto, malaèkat. Kèng mon Suyono Padike ta' èongghâ'aghi ka sowarghâ, kaulâ rela berkorban maso'aghiyâ ka naraka kaulâ. Pas dâremma, can. Iyâ nyolaghi tarangnga Pak Suyono. Torè Kè Suyono angka' kaulâ, Suyono. Ellu, ellu, engko' ta' kellar sè ngangka'a, can. Ellu, engko' ngologhâ Pak Ji Mulyanto, can, engko'. Pak Mulyanto èkaghâbây cantol è adâ'. Ayo, tajâ', rè, Ji, tajâ', Ji. Ètajâ'. Noro' kèya. Maèna neng è bâbâ la, Pajji. Kè Suyono, torè kaulâ dâremma. Bâh, sapa'na è bâbâ. Maso' ka kabbhi, koro. Kèng Suyono jârèya maso' dhi-budhi, panèngan nyamana padâ bân kaulâ. Ternyata è bâbâ la bânnya' la tong hadra bâdâ è bâbâ, bâ. Èdâ'-sèdâ' la. Pas ètanya'aghi malaèkat, "Arapa Suyono jârèya ma' maso' ka naraka?" ca'na. Dâremma, "Suyono, arapa kancana ma' maso' ka naraka jhâ' nyamana padâ bân bâ'na?" "Ghânèka sè paonènganna kaulâ, malaèkat. Acangnga' malolo è bâktona èbâlâi." Lho, Ji Mulyanto ma' maso' kèya, kan jâ rowa sè menyebabkan ngajhi ka bâ'na. Dâremma ca'èpon sè Pak Ji Mulyanto. Dhu, ta' onèng. Iyâ, jhâ' kaulâ sè ngonjhâng. Dhâddhi kaulâ mèlo kèya cangnga'na. Dhâddhi padâ rosak. Buh, ter salameddhâ, ya Allah. Makana jhâ' bu-ambuwâghi pènter, mè' ta' abhâreng bân pènterra atè. Ngaghâli? Pènter ta' jujur, mènterrèn. Pènter ta' jujur, nèpo. Paham? Jujur ta' pènter, ètèpo. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon terro èangghebbhâ bân Ghustè Kanjeng Nabi, lalu pasèra orèng sè budhu ka'dinto? Dhâbuna ulama, "Kafa bil mar'i ilman ay yakhshallah." Cokop orèng padike èkoca' jhâ' andi' èlmo, mapan èlmo pangaonènganna nokduk ka langngè', mon rèng jârèya ay yakhshallah, tako' ka Pangèran, tako' ka Allah. Artinya apa? Tabâligân dhâri ka'dinto, dina ma' pènter akkalla, dina ma' kecca' abhânta, kèng mon ta' tako' ka Allah, mohon maaf, termasuk orèng sè budhu. Dhâddhi, artina, sapa orèng sè budhu, Kèyaè? Orèng sè ta' tako' ka Allah. Sapa orèng sè pènter, Kèyaè? Orèng sè tako' ka Allah. Kan ghâmpang. Dhâddhi, orèng sè ta' tao maca, ta' tao nolès, lambâ' ta' sakola, mohon maaf, jangankan SMA, SD ta' lulus, sampè' dhâri ta' lulussa, sampè' ta' tao maca, ta' tao nolès, awam banget, kèng mon tako' ka Allah, ghu'-lagghu' yubalihimullah, diperhatikan bân Allah. Amin, Allahumma amin. Paham nèka? Jhâ' pang-ghâpang noding ka orèng sè ta' tao maca, ta' tao nolès, pas èangghep budhu, tako' ghânèka tako' ka Pangèran. Jhâ' pas ngoca' jempol ka orèng sè pènter, ka orèng sè alim, mè' ta' tako' ka Pangèran. Mohon maaf, nyonglèk ka naraka rèng-bhâreng, Bapa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sèttong sè padâ, Pa'. Nomer tello', nomer duwâ', nomer tello', nomer empa', tinggal temmo dhilâ molodhân polè. Wè, pamarèya rèya, yâ. Empon tinggal, mohon maaf. Kaulâ maghrib bâdâ onjhângan ghi'an. Buh, semangat ongghu onjhânganna sampèyan. Tinggal tekka' rosak molaè ghellâ', semangaddhâ mandhâr dhâddhiyâ nilai ibâdâ ka Allah. Dhâr dhâddhiyâ orèng sè padâ ollè panyaporana Allah. Kaulâ bân sampèyan bânnè ghun mangkèn long-polong, tapè ghu'-lagghu' ka sowarghâna Allah. Na' potona kaulâ bân sampèyan dhâr lebbi mapan èbhândhing kaulâ bân sampèyan. Rèng seppona kaulâ bân sampèyan mangkèn, baik sè bâdâ è alam dhunnya, otabâ sè almarhum almarhumah. Sabâb kaulâ bân sampèyan mangkèn ngajhi areng-bhâreng, asholawat areng-bhâreng, akompol areng-bhâreng. Moghâ-moghâ ghânjhârânna untuk beliau kedua orang tua. Amin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saporana nèka ghun sè padâ, Pak. Bâdâ sè adu'aaghi. Langsung du'aaghi. Du'a sakejjhâ', kèng jhâ' langsung molè. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Ya Allah, sapora'aghi dusana orèng seppo duwâ' dhâlem sasarengngan, ya Allah. Dusana ghuru-ghuru dhâlem sasarengngan, ya Allah. Dusana orèng-orèng sè andi' hubungan bhâghus dâ' ka dhâlem, ya Allah, sasarengngan, ya Allah. Barokana molod, barokana along-polong, barokana Al-Qur'an, barokana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barokana asholawat areng-bhâreng, ya Allah. Kong-langkong barokana Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kèrana panèka sè bisa èpadâpa'. Nyo'on sapora, dhân kaulâ sambi aghâjâ', bânnè kèng karna paghâjâ', tapè ka'dinto kaangghuy narè' sampèyan sopajâ sampèyan ta' lesso, Bapa'. Sampèyan ollè ta' kabhuru, sampèyan ma' ta' èkarassa jhâ' lesso bân samacemma. Dhâddhi èssèna coma sakodhi' sè èpadâpa', sambil lalu èsellaè aghâjâ', la ghâjâ'na rojhâ' sabâ' ka atè. Ollè atè ta' jân sal-sal. Èssèna sakodhi' sambi aghâjâ', mandhâr dhâddhiyâ èssè sè dhâddhi paènga'an sè manfaat sè barokah. Tinggal coma sakejjhâ', insyaallah tangghâl 21 è dhâlemma Ustadz Mu'takib Billah, sampèyan mon èonjhâng entar. Kèng mon ta' èonjhâng, mohon maaf, tinggal tèka ta' ngajhi sampèyan. Jhâ' dus-nodusi sampèyan, Bapa'. Kèng mon èomomaghi umum saompamana, ampon panganyol neng è adâ' sampèyan. Pola ka'dinto dhâddhi panebbhus kaulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Nyo'on sapora ghâjâ'na èngghi. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.